Tervist! Mina olen Maria ning tere tulemast või potentsiaalselt tere tulemast tagasi minu kanalile. Kui te juhuslikult võib-olla äkki nägite ühte videot, mida ma tegin nagu mingi 3 kuud tagasi, siis ma tegin minu esimese transformation video. Mis videostiilid on see video, kus sa nagu näed välja nagu täiesti kohutav ja siis paned ennast valmis milleski ja siis samal ajal mingi räägid elust, mis sa teed ja nii edasi. Vaatamiste koha pealt me võime vaielda, kas seal video oleks hästi, aga tagasi seda koha pealt ma tean, et mega paljudele hullult meeldis see video. Nii et mõtlesin, ma teen veel ühe. Tõde on see, et mul tegelikult pole järgmisest nädalaseks videot ja me lähme täna õhtul sünnipäeval ja siis ma olin mingi, panin 2 ja 2 kokku, eks ole. Nüüd. Kell on hetkel nagu 3 ja kui te mõtlete, miks sa alustad Get Ready With Me videot kell 3 päeval, siis asi on selles, et mina kavatsen teiega jagada full protsessi, mis läheb sünnipäevale minekuks. Ja noh, oleks tavaline sünnipäev, oleks suva, aga see on mu hea sõbra sünnipäev. Nii et see on oluline, et ma püsiksin terve õhtu ärkvel. Nüüd, ma olen ennast üritanud sleep trainida, eks ole? See on minu uus tegevusala. Ja eile õhtul ma üritsin minna magama sellisel ajal, et ma magaks sellise arvu tunde, et ma jaksaks täna olla koolis, aga just praegu sel hetkel oleksin ma väsinud, et minna magama, teha üks tunnine uinak ja siis ma olen õhtul nagu 10 korda värskem. Nüüd on aeg magama minna. Nagu that's it, esimene step minu sellekordses Get Ready With Me protsessis on mine magama. Ma olen teinud kõik selleks, et mul tuleks väga hea uni. Hetkel on kõik tuba valge lihtsalt sellepärast, et te näeksite, midas ma räägin. Aga ma tulin koju, eks? Ma sõin täiega, et kõht oleks täis. Ja ma isegi tegin uneteed endale. Üritan ennast võimaliku tuimasena praegu aita, aga see on veits raske, kui ma pean teiega rääkima. Nii et seal on väikene vastuolu, aga pole hullu, me handelime. Ma olen seda hetke terepäeva ootanud, sest ma juba teadsin eile õhtul, et ma täna see kella aega magan. Ja see on parim otsus, mis ma tänase päeva jooksul olen vastu võtnud. Nii et hea tööd! Ma rääst ei ole kunagi halvem välja näinud, aga ma võtan selle omaks nii, et see ei loe, kui te mind sellega mõnitada tahate. Ühesõnaga, tegelikult see uinak oli best otsus. Üldse, sest nagu, jah okei, ma olen siiski lunine, aga ma tunnen, kuidas tegelikult nagu vähemalt ma magasin, eks? Ja me tegelikult läheme sinu sünnipäeval Janniga koos ja mul on mini rant, nagu Jann on üks väga vähestest. Tegelikult on üks mu sõpradest, kes tunneb mind nagu kõige paremini. Ja nagu tundub loogiline, et ta tunneb ka mu harjumusi kõige paremini ja tema hinnangul on mul kalduvus hiljaks jääda asjadele, et ma nagu jään asjadega viimasele minutile. Teate seda, kui oletame, sa pead mingi kell 4 kodus välja minna, mis ma kell 4 alustan oma kulmutega, et mingi meiki teha. Ja siis nagu on olnud nagu enamus kordi, kui ta on mingi hakkanest liigutama või nii, siis nagu ma peaksin hakkama liigutama. Aga siis nagu mingi 2 korda on olnud nii, et ta on mingi noh, kas sa talas kulmuturis ja ma nagu low-key olen juba valmis. Ja siis nagu need paar korda annavad mulle nii palju enesekindlust, et iga kord, kui ta hakkab nagu varakult või nii-öelda ennatlikult rääkima, et hakkab anema, et sinu jaoks on kell palju, siis ma tegelikult lähen nii vihaseks, sest mul on mingisugune illusioon, et ma suudan panna ennast nii ruttu valmis, kuigi tegelikult ma tean, et mul ei ole seda kompetentsi. Ja nüüd on üks nendest kordadest, kus kell on nagu 5:30, peaaegu mitte midagi ei anna, mingi hakkan ennast valmis panema, sa jääd hiljaks, aga nagu ma ise olen mingi ei jää, aga samas ma olen nagu mingi jään küll. Kõik teised räägivad, mis selga panevad ja ma ikka ei tea, holy fuck, mom jeansid. Ei. Mu tuba on selles faasis, kus nagu kõik on sassis. Nagu mul on riided maas, oi see on lihtsalt piinlik. Mul on nagu asjad kappide peal, see tuba vajaks nagu reaalselt puhastamist. Oo, ma pean before pildiga tegema, oo, hea aeg selleks. Ma ei tea, kuidas ma tahaks before pildi teha, nagu bitch. Ma ei saaks hullem välja näha kui praegu. Sa pead välja nägema nagu sa pead olema sa pead olema Get Ready With Me peal märkimisväärselt kole enne, et sa näeksid välja märkimisväärselt ilus pärast, et see video saaks palju vaatamise nii, et sa olen mina üritamas ennast teha märkimisväärselt koledaks. See before could not be possibly worse, nagu. Bitch. Ma ilmekord kasutasin nagu neid selliseid šampoone, aga tõde on see, et need tein mu juuksid lõpuks puhtaks. Mu juuks tarvist ära nendega ja siis see ei sobinud enam. Ja nüüd ma ossin hiljutis juukesed, nagu bedheadi omad, mis on nende mingi damage level 2. Teise šampooniga jäi täiega see nagu pähe, nagu ei...
oli raske välja loputada teda. Aga need töötavad ime hästi. Ma vannun teile reaalselt kõige naljakam asi mu toa juures, mu sassis toa juures, on kuidas nagu kõige randomimad asjad satuvad kokku. Nagu siin on jälle kingitus, mis on mingi Urban Decay, mingid meigi asjad, eks? Siin mul on siin Maita Olümpiaadi ülesanded ja ujumisriided. Ühe koha peal, laua peal. Ja siis on nagu mingi kulmupinsetid ja mingi ekraanipuhastus. Vahel mul ei ole sõnu. Ladies and gents, me oleme valmis. Oh my god, ma ei ole vist kunagi nii hulvena näinud. Mida tavaliselt nagu mingi Tana Mojo ja Simply Nessa 15 või siuksed räägivad, kuna nad ennast valmis panevad. Let's talk about life. Ma olen uurimistööd teinud nagu iga vaba hetke. Ja siis iga hetk, kui ma ei tee uurimistööd, ma olen kas videot monteerinud või sõpradega pidutsend. Kas see on nagu... Okei, mul on küsimus ühiskonnale. Kas see on nagu imelik öelda alaealisena pidutsemine avalikus ruumis? Mul on veid see, et nagu ilmselgelt ma olen oma sõpradega. Ja kuidas ma teile seletan, et nagu mul on kohale jõudnud, et kümna on kohal läbi ja ma panen sõpradega tihti pidu. Kuidas ma ütlen seda, neid keegi seda ei võta kontekstist välja, minu küsimus. Mis nagu kohe, kui ma jätan selle sisse, siis nagu sekund, kui need sõnad mu suust väljavad, ma juba... Nagu, mitte, et ma annan loa selle kontekstist välja võtmiseks, aga ma nagu annan aluspinna, mida kontekstist välja võtta, aga nagu... Kuidas ma muidu ütlen teile, mida ma teinud olen? Võibolla tundub, kuna ma siin missin nädalaid, et ma olen mitte produktiivne nagu videota tegi olnud, aga tegelikult ei ole. Tegelikult ma olen ette planeerinud asju. Järgnevateks kuudeks, aga noh, asjadega on see asi, et need võtavad aega tihti. Ja sellepärast ei ole teie ette veel midagi jõudnud, aga noh, mida ma ikka räägin teile. Teid nii kui nii huvita enne, kui see asi päriselt olmis on. Okei, oh my god, kell on tegelikult juba 7. Ja neil oli õigus. Ma olen asjadega ajast maas. Kui ma teen kulme ja filmin seda, siis on nagu kaks võimalust. Vah, meie see keemiõpetaja ütleb alati, et elus on alati kaks võimalust. Siis ta räägib mingi pika jutu alati, et mingi... Et kui laps sünnib, siis on kaks võimalust, kas sünnib poiss või tüdruk. Kui sünnib tüdruk, on kõik hästi, kui sünnib poiss, on kaks võimalust. Kas kasvab suureks või kasva suureks? Kui kasvab suureks, on kõik hästi, kui kasva on kaks võimalust. Siis on, et kas võetakse kaitseväkke või võeta. Kui ei võeta, siis on kõik hästi, kui võetakse, on kaks võimalust. Kui tuleb sõda, siis ta kas läheb sõtta või ei lähe. Kui ei lähe, on kõik hästi, kui läheb, siis on kaks võimalust. Ja siis on kas sureb ära või ei sure. Kui ei sure on kõik hästi, kui sureb, siis on kaks võimalust, kas sünnib poiss või tüdruk. Ma ei tee absoluutselt justiceid meie keemõpetajale, sest ta on reaalselt nagu the queen of storytelling. Nagu reaalselt ma, mu keemõpetaja nimi on ka Ella. Aga ma reaalselt mõtlen, et mu keemõpetaja Ellel peaks oma storytime kanal olema, sest ta on reaalselt nii hea. Kui ma teen oma kulme siis, ja filmin seda, siis on kaks võimalust. Ma kas räägin nii, et ma ei jää vait või ma olengi täiesti vait. Ja hetkel on ilmselgelt see esimene võimalus. Ma tegelikult olen nagu for the longest time mõelnud, et ma võiksin minna make-up shoppingule. Jah, ma olen cheap ass bitch ja mulle väga ei meeldi nagu meigi vallas väga kaalites asjadesse panustada, sest nagu mis siis, kes issand, siin oli mingit värvi peal. Ja mu silmad on nüüd pruunid. Sest nagu mis siis, kui sulle ei sobi. Aga samas ma olen õppinud, et nagu kui mingi asja reaalselt kvaliteetne, siis su meik läheb mingi 10 korda parem välja ja ma ei tea, miks ma nagu ei või loogiliselt kohe nii mõelda. Ma tea, juhu mu nahk on kuidagi nagu crusty, nagu see ei ole pehme, ta ei ole sõike smooth. Ja ma ei tea, mida teha, ma ei tea, kas paeks panema topelt kogusse seda niisutajat või nagu mida, aga ma ei tea, kas see jumekas hakkab mulle jääma kuivaks või mis, aga ta on kuidagi hästi kuiv ja hästi niimoodi näos kinni, nii et täna ma pean midagi selle vastu ette võtma. Fun fact. Carlos oksendas just üks päev mu teksade peale. Siis ma mõtlesin, et teen üli nunnu mingi lühikse püksid sukad, põlviku turtleneck vibe. Ja siis Laura ütles, et ma olen välja nagu pornstar. Nii et that's that on that. Ilmselgelt minu Get Ready With Me läks lihtsalt imeliselt. Ja ma olin super dedicated selle video lõpetamisele. See on küll ilmselge fakt. Teada tuntud, PSA ja nii edasi. See on see viga YouTubega, sul lihtsalt üks hetk käib klikke, sa oled mingi ei, ma ei suuda seda videot rohkem lõpuni teha. Not happening. Aga siis mul tuli geniaalne idee kombineerida see tänase vlogiga. See on nagu mini prank, nagu te mõtlete, et te klikisite Get Ready With Me peale ja siis see hoopis võtab 180 graadise pöörde poole pealt. Täna on pühapäev, kell saab kohe 10. Ma peaksin olema tegelikult 5 minuti pärast Kissy Chili Studios, sest me hakkame salvastama. Ja in fact me hakkame tegelikult salvastama Kissy Chili kõige viimast episoodi. Ma ei tea, kas ma peaksin praegu elaboratima.
või nagu seletama, aga nagu mul väga pole tuju praegu nii, et ma kardan, et te peate ootama seda seletust veidikene. Mingil 10 seal olema, käin 10 või 9.57. Nüüd kui ma saaksin takso endale, saaksin ma minema hakata ja äkki ka decent nagu hommikutunnel sinna juuda 3 minutit, oh shit, tavai, ma panen nõud ära. Ma olen alati kas ajast nii ees, et ma nagu ei tea, mida ma ajaga peale hakata, või ma olen ajast nii maas, et ma ei tea nagu üldse mida teha. Soojatan teid, et ma filmisin mega pika üli mingi sügava mõttelise klippi sellest, miks me enam podcast ei tee, aga mul oli terve aeg suu moosine. Tere vlog! Mina... Ossa kurat! No aega on möödunud kaua, aga see pole oluline, mis päev täna on. Oluline on see, mida ma teile öelda tahan. Ma lubasin teile, et ma seletan, miks Kirsi Chilli viimane episood oli Kirsi Chilli viimane episood. Nüüd, me rääkisime selle episoodis ka sellest, aga kui ma olen päris aus, siis ma ei olnud Viktoret näinud nagu mingi 3 nädalat, midagi siukest, enne kui me seda salvasime. Me ei rääkinud üldse läbi, kuidas me seda lõppu üldsegi teeme. Ma ei taha seda tagasi kuulata, ma lihtsalt ei taha. Mul on tunne, et me ei teinud piisavalt justiceid sellele, miks, nagu, noh, et me ei seletanud piisavalt hästi lahti, miks me ära lõpetasime. Võibolla neile, kes jälgivad, neile oli see piisav, aga nagu võibolla neile, kes on meid kauam jälginud, võibolla neile, kellele see rohkem korda läks, siis võibolla neid see aitab ja võibolla neile see kuidagi teeb asja selgemaks, aga kui mina Kirsi Chilliga joinisin, siis ainus mõte mu peas oli, et ma tean, et ma tahan teha podcasti. Ma tahaksin teha seda vähemalt alguses kellegagi, kes teab, mida ta teeb, kellel on mingi nii-öelda tehnilisem kogemus ja ma arvasin, et see võtab mul kauem, et sellega ära nagu adjustida ja saada aru, mida nii-öelda mulle teha meeldiks. No tegelikult me ei teinud mingit rebrandimist peale visuaalide, me ei arutanud läbi nagu, või no, ei noh, me arutasime läbi, millest me räägime, aga me ei teinud seda nullist, sest ma suht nõustusin kõigega, mis Kirsi Chilli juba teinud oli, sest ma ei näinud mingil probleemi sellel, sest ma veel ei teadnud, mida nagu mulle meeldiks podcastis teha, nii et ma lihtsalt nõustusin sellega, mis seal oli, sest seal oli hea tagasiside. Aga kui ma hakkasin seda salvestama, siis kogu mõte, miks mul üldse podcasti nii väga meeldib teha, miks ma tahtsin, et podcast oleks just platform, kus ma tegutsen, on see, et ma tahtsin, et see oleks veelgi personaalsem, aga samas ka veelgi maailma lahkavam kui need videod. Sest mu videod on väga personaalsed, väga minu elu, minu kesksed, aga samas need võivad vahel jääda pinnapealseks, kuna mul on ainult mingi aeg, mis rääkida ja kui ma siin räägin praegu 40 minutit, keegi ei jaksa kuulata seda. Nii et ma tahtsin, et podcast oleks rohkem personaalsem, aga vähem mina keskne, mis ma ei saa aru, kas see üldse on võimalik, aga ma loodan, et keegi saab aru, mida ma mõtlen. Et on, okei, võibolla isegi mitte rohkem personaalsem, aga rohkem nagu arutlev, lahkavam, mida podcast ongi, aga samas ka nagu rohkem võibolla maailmateemadel või teemadel, mis nagu mind ennast või minu vanused või teid võiks huvitada. Ja kui ma hakkasime Kirsi Chilli tegema, siis kõik oli algus väga hästi. Ma küll ei tunnud ennast 100% mugavalt. Mul on tunne, et ma ei tundud ennast kordagi lõpuni 100% mugavalt, mis on minu issue, et ma sellest kiiremini ei rääkinud. Aga siis mingi hetk ma tundsin, et ma tegelikult, kui oleks minu teha, ma teeksin asju teistmoodi. Ja mitte, et ma teeksin Kirsi Chilli puhul asju teistmoodi, vaid ma teeksingi, nagu, noh, kuna see on bränd, mida Viktoria ja Artur tegelikult kunagi väga tugevalt üles ehitasid, nad tegid nii palju vaeva, siis nagu mul tundus vale hakata hullult seal asju muutma või suunda muutma, plus ma tundsin, et võibolla mina ja Viktoria tuona, nagu don't get me wrong, Viktoria on mulle väga hea sõbranna, me saame stil väga hästi läbi, pool mingit piifi, lihtsalt mingites, ma ütlesin seda podcastis ka, aga mingites asjades me oleme nii erinevad ja mingites asjades me oleme väga sarnased, aga podcasti jaoks peab olema inimesega mingil kindlal laine pikkusel erinev, aga sarnane, et see töötaks ja mul oli tunne lihtsalt, et see ei töötanud nii hästi. Sellepärast, et meil polnud jagada kogemusi samadel teemadel. Nagu ma oleks tahanud teha mõnda episoodi mingid teemade kohta ja tal polnud nagu kogemust jagada, plus mul oli tunne, et ma nagu, me küll arutlesime, aga me kuidagi ei laskunud minu jaoks nagu sellele õigele sügavusele või õigele nagu vaibile, mida ma podcastilt oleks oodanud. Ja no siis tekisid ka tehnilised probleemid, see muutus minu jaoks nii kohustuseks ja ma olen alati endale öelnud, et kui asi muutub liiga uluks kohustuseks, siis seal on midagi valesti, mida võibolla
tööeetikat hindav inimene nagu Victoria ütleks, et nagu iga asi, noh, et see ongi nagu töö, ta võtab seda hästi tööna, aga minu jaoks on nii oluline see, et mida ma teen ja miks ma seda teen ja et mulle see meeldiks. Ja kui minu jaoks see podcast muutus nagu koostuseks ja kutsume kedagi külla, mitte et need inimesed, me küll kutsusime, polnud nagu ägedadega, mul polnud põnev, ilmselt oli, aga ma lihtsalt tundsin, et see pole mina, nagu Victoria leeks enda kõrvale kellegi, no näiteks mul tunne, et tema Artur töötasid palju paremini selle podcasti puhul. Juba see, et oli mees ja nais hääl. Siis me lihtsalt lõpuks otsustasime, et on kergem, kui, või noh, mina võtsin teema ülesse, et mind sükka asja häirib. Victoria üritas seda nagu parandada, et kuidas me saame kiiresti chillit muuta selleks, aga ma arvan, et probleem oli pigem selles, et ma olin juba oma peas otsustanud, aga ma ei tahanud seda presenteerida talle nagu, et ma olin otsustanud. Saad aru, mida ma mõtlen, nagu, ma ei tea, kas teil on olnud vahelisega olukorda, aga sul ongi, nagu sa tahad inimesele midagi öelda, mida sa tead, et see ei ole nende jaoks hea uudis, aga sa ei taha, et ta muljeta, et sa oled juba ära otsustanud, vaid sa ikka nagu arutled kaasa. Ja siis võib üks hetk olin nagu, aah, okei, võib-olla tõesti, aga samas ma teadsin, ma sisimast teadsin, et see pole nagu minu thing seda praegu vikiga teha ja see on okei, vahel lihtsalt on nii, vahel sa võid vaibida inimest, aga mitte igas valdkonnas ja see on täiesti okei. Ja mul on lihtsalt tunne, et kuna me pool nii ammu näinud enne, kui me selle lõpuepisodi tegime ja kuna me ei arutanud läbi, mida me seal räägime, siis nagu minu jaoks see jäi nii kaugeks, minu jaoks kogu see episood jäi nii kaugeks ja mul on lihtsalt kahju, et see nii nagu lambist ära lõppes, aga samas nagu, noh, see ei ole nagu, me kuidagi kumbki ei muutunud väga emotionaliks selle koha peal, sest me mõlemalt, või noh, ma ei tea, ma ei oska tema kohta midagi öelda, aga vähemalt ma tundsin, et nagu siit saab vähemalt nagu ainult uudel asjadel edasi minna ja ma kindlasti ei hülga podcasti platformi ega formaadina nagu kohe kindlasti, aga ma ei taha veel midagi öelda, sest nagu te näete, on mu käed jalad tööd täis õpilasfirmaga, ma tahaks ühes ära launchida ja siis teise juurde liikuda, aga ma ise tean, et ma kindlasti tahan mingi hetk jätkata. Jan, kas sa tõesti peab mulle praegu helistama või? Lihtsalt praegu tundus see loogiline. Ma nüüd võtan telefoni kõne vastu oma tiibivestluse vahel ja räägin Janniga, kas ta tuleb õhtul mulle külla või mitte. Tegelikult see oli hea, äkki see oli saatusmärk, et ma võiksin lõpetada nii pikalt lobisemise. Seda ma võin teha kunagi hiljem podcastis. Lihtsalt, ma ei tea, mul tunne, et nüüd mul on süda rahulikum, ma sain rohkem öelda, mida ma mõtsin. Ja nüüd mul on nagu tunne, et ma sain nagu asja ikkagist väärikalt ja ausalt nagu lõpetatud. Et ei ole mingit siukest imeliku vaibi, et nagu oota, miks see ta lambist. Nagu ma räägin, ma ei taha seda episoodi tagasi kuulata ja ma ei mäleta, mida me seal rääkisime või kas me põhjendasime. Võibolla ma rääksin täpselt samat juttu ja it's fine. Aga vähemalt nüüd mul on endal parem olla ja ma loodan, et äkki te saite veidi rohkem seletust. Aeg oleks sel videol otsad kokku tõmmata, see on niigi olnud täielik roller coaster, nagu kõigepealt mingisugune get ready with me, mis läks nagu täiesti aja taha. Ja siis mingisugune Kirsi Chilli viimane episood, nüüd mingi emotional seletus, siis helistab Jan vahele ja nüüd on lambist outro. Ma tean, it's a lot. Aga ma luban, et äkki mõni järgmine video on rohkem, kuidas ma ütlen, ühtsema kontseptsiooniga, läbimõeldud kontseptsiooniga, ma luban, et on. Olge kõik tublid, kõiges koolis on edu teile, you can do it, suusavaheaeg on reaalselt juba varsti kohal. Nii et näeme teiega juba järgmisel pühapäeval uue videoga. Tšau!